Azul. Ifuk useggas n 2021, yebda win n 2022, i wen-nettmenni ad iɛeddi di lxir d lehna. Aseggas n 2021 dayen ad ikcem deg umezruy. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran deg-s, ladɣa i terbaɛt n la JSK, anda nenna-yas ad d-nawi ɣef useggas-agi iɛeddan kra n les événements, kra n wayen d-yeḍran. I lmezwir d asmekti, tis snat d amezruy, d amezruy amecṭuḥ ara yuɣalen ar zdat, ladɣa s ttawil n YouTube, imi les vidéos ttɣimant d iseggasen, d iseggasen, ur neẓri acḥal iseggasen ara tent-tejmeɛ, ad tent-jemɛen les serveurs n YouTube. Ɣef wayakini, nenna-yas, ihi, ad nebdut s waggur n yennayer 2021, useggas iɛeddan, ad nwali d acu i d-yeḍran di janvier 2021. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, yebda useggas n 2021 s ugaṭu-yakini neɣ la pâtisserie-yakini i d-yewwi Mass Yusef Buzidi s leɣmay n la JSK aqdim, i d-yewwi akken ad yexdem tameɣra n ṛṛḥil-ines, n ṛṛḥil-ines. Umbeɛd, bien sûr, yerza-d Denis Lavagne ɣer ad t-iremplasi. Ad d-nesmekti kan, Yusef Buzidi yerza-d ɣer la JSK akken ad yeṭṭef yiwet la période de transition, imi i iruḥ Yamen Zelfani, imi ur yezmir ara ad yeqqim d asleɣmay di la JSK, imi ur yesɛi ara la licence CAF A. Werɛad kan i iruḥ Mass Yusef Buzidi, yewweḍ-d Denis Lavagne i d-tettwalim akka, netta akked win, préparateur physique Rudolf i d-tettwalim, anda xedmen lkunṭakt-nsen amezwaru i d-iḍran ass n 7 yennayer, le 7 janvier, i bdan le contact akked imyuraren n la JSK, Denis Lavagne, ara yeqqimen akkenni armi ifuk useggas neɣ tallit useggas neɣ la saison. Ɛeddan kan kra n wussan, yeffeɣ-d wawal di tɣamsa belli aselway ajdid n club sportif amateur, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, yekka-d, u d netta i t-id-yennan s yiman-is di tɣamsa, yekka-d di yiwen n lejmuɛ n le conseil d'administration n la JSK, seddaw leɛnaya n yimir n Crif Mellal. D acu kan, kra n wussan mbeɛd, iban-d Mass Malik Azlaf, yiwen uɛeggal n le conseil d'administration n la JSK, u diɣenni d yiwen gar les actionnaires n tkebbanit akini yesselḥayen la JSK, iban-d u yenna-d belli le conseil d'administration akini dayen ifuk ccɣel-is, il n'existe plus, u yenna-d diɣenni aselway-nnes Crif Mellal yettwakkes. D aya i d-yenna Malik Azlaf di la chaîne Lheddaf TV. Yessefhem-d mbeɛd di yiwet tiliẓri, TQ5, kra n wagguren mbeɛd, yenna-d ssebba-ines, axaṭer ugin ad skecmen Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud ɣer le conseil d'administration, yenna-d d tak akk i d ssebba i d-ikkren akkit, i d-isekkren akkit iɣeblan di la JSK. Sin ɣer-s, aselway aqdim n la JSK, aselway n la JSK n yimir-nni, Mass Crif Mellal, yewwi-d awal ula d netta di tɣamsa, u yenna-d atan deg umkan-is, ulac wi t-yekksen. U yenna-d, iḍleb diɣenni akken Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, yeḍleb-as akken ad yeddimissyuni di le poste-ines. Yenna-d diɣenni ur d-yewwi ara l'agrément bac ad d-yekcem ɣer le conseil d'administration n la JSK. Sin ɣer-s, yeffeɣ-d yisem n Yazid Yarican, u yeffeɣ-d netta s yiman-is, u yenna-d belli atan netta ihegga neɣ yewjed bac ad yuɣal d aselway n la JSK, u ad yeṭṭef amkan n Crif Mellal. D ayen i d-yewwi di tɣamsa. Yenna-d sɛiɣ un projet, projet-akini meqqer, yenna-d la JSK tuḥwaǧ ad d-tuɣal teǧhed, u ad tdomini l'Afrique, yenna-d ǧǧut-aɣ ad nexdem, ad twalim les résultats. Akkagi i yebda useggas n 2021, umbeɛd iruḥ akkenni, aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍran, ad tent-id-nawi yiwet yiwet, mkul aggur ad t-id-nawi, akka, bac pour marquer, pour faire des archives ɣef wayen i d-iḍran di la JSK, ɣef teɣzi useggas, teɣzi useggas, i ifuken quand même s yiwet l'image anda akkit wi mxaṣamen, mlalen-d ass n 30 décembre, am refden, am refden s wayaki axir, akka d-twalim dakini, mlalen-d bac ad hedren ɣef le bilan n 2020, iqeblen d acu s les réserves, le commissaire aux comptes, akka d-tettwalim, mlalen-d akkit di taggara useggas, amer d lebɣi ad bdun s yiwen unejmuɛ am wakini, tili ur d-ittili ara akkit ayen d-yellan, i mazal ad d-neḥku ɣur-s, ad d-nuɣal ɣur-s le prochain d furar, février 2021. Qqimet-d yid-neɣ, ad ken-id-nesmekti d lɛali asmekti i lmumnin. Tanemmirt-nwen, ar tufat.